Silpar pen kedip, ave kejang. Halaso tame ning dolang. Neli nanglitum along, nanglitum ahirjume akangpon pen ajoksi. Deboki Rongpipi, Sereli arong chibon doan. Pini dak Bapuram Kethom doan nori, class 10 asat lang deng, yontu kamo head amen ke, ketarang lo. Riso Ejang pen. Kevang velang atum aphrang an kevang kipan si pachini lo. Kethom doan nori. Riso Ejang. Amethang amethang kechini lo. Pas. Ke basat lang deng, koma pasi kiun ma, aphrang an kevang kipan si pachini lo. Along nangchetongdun pen ning sampiklo. Lapen Deboki Rongpipi, adonso Sermon Singnar. Neli mo speech suka ningje, neli MAC man pin aphrang pensi neli dak laso program along sitame, karcho amei along sitame, kaita me neli chetongdun. Kali VDC chairman. Pini arni abangke itum chetheklonglo, ning arongpik, alon bolon pen dopik, lapen Sermon Singnar. Alamthe sitame chethanlo. Adunthu Praman Rongpi. Adur kemesenji aphan sitame, keporhi pen lo kethek muchot thek. Adunthu Praman Rongpi. Kachethan kachimunglo. Laso kevan chirthek apot lake Hemphu Lokhimon, Riso Ejang atum aphan. Praman Rongpi aphi Sewali Ingtipi. Choro ma. Sewali.